Acha kaka, nwng tabok tongma khlai tong, kaham de tong? Hai kono rokom kaham kwrwng khe tongo. Hwnkhe ta khna di, tabok Madam Patal Kanya BJP ni nokhar nai kha ba nokhar kha. Hwnkhe nwng bono support de khainai hai se? BJP bo kahani bang thangmani no, ta BJP dol ni bo ongkharla hwnkhe Patal Kanya, Madam Patal Kanya khe chini Tripura ni lokho kaha, bo bobishote phano Tripura no phunuk tlang thangnai, bo jodi si BJP ni lama phai phano, chwng bobishot ni kaha tangnai ni loge chwng ma rwkphrenai, ang to rwkphrenai no, joto deso no rwkphre langthwng, bo haino ang nai. Asa khe tak Madam Patal Kanya to party kwtal khulokha, TPSP hwnwi, Facebook ro nukha, YouTube ro nukha. Hwnkhe nwng bono support de khlai? TPSP khlaimani ta TPSP, TPF theke TPSP khailaha, TPSP o bo khlaiphila hwnkhe bono twiwino chwng rwkphre tongnai, bo party kahano je Patal Kanya thangman jagao no chwng thangwi desono joy khlainani chinta khlainai. Hwnkhe nwng Madam Patal Kanya bwswk jora khe poito cha? 100% poito cha bono, bo bobishote buino lama hamya phunukya, boni naharmung kaha, boni naharmungno je buchiya, hwnkhe kaisa se hai kha kanai, boni naharmung khub kaham, bono jotono rwkphre laibai jano bongsorok. Hambai, hambai kaka hwnkhe.